Sobu komunidade nia uma hamutuk 50 resin iha munisípiu Baucau. Iha sesta-feira semana kotuk akontese dezastre naturais anin boot hodi sobu komunidade nia uma hamutuk 50 resin iha postu administrativu Quelicai, Venilali, Laga, Vemasse no Baucau Vila, munisípiu Baucau. Komandante Operasaun Protesaun Sivíl munisípiu Baucau, Francisco Viana Freitas, informa, ho akontesimentu refere servisu Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu Baucau halo ona verifikasaun no identifikasaun ba uma sira ne'ebé hetan estragus iha postu administrativu Quelicai, Laga, Baguia no Vemasse, enkuantu uma 13 husi postu administrativu Venilali hetan ona apoiu emerjénsia. Ne'e anin boot, sobu uma balun totál, balun natoon, balun kamaan. Ne'e anin maka sobu. Tanba anin iha loron, iha sesta ho sábadu ne'e anin maka'as. Ne'ebé husi domingu mós ami halo hela servisu. Apoiu emerjénsia ba sira, ao mesmo tempo verifika mós uma estragus ne'ebé ohin ha'u temi. Ne'ebé dadus sira kompletu, ami sei fó kompletu. Ya, kuandu ami foti hotu ona dadus, ami sei fó kompletu. Maibé sei sementara ne'e maka 20 ba leten. Nah, ida kompletu liu ona maka Venilali, três pessoas, 13 uma-kain. Ami apoiu emerjénsia hotu ona, ami verifika uma sia, inkluidu Baucau Vila ida, hamutuk 10. Ne'e verifika kompletu. Dadus sira. Komandante Protesaun Sivíl apela ba autoridade nivel suku no aldeia sira atu wainhira hetan akontesimentu dezastre ruma, presiza halo kolaborasaun no kooperasaun, hodi relata dadus ba Autoridade Protesaun Sivíl, nune'e bele servisu Protesaun Sivíl bele fó apoiu emerjénsia ba vítima sira. Agora daudaun ami hein hela dadus ne'ebé Quelicai ninian. Loron ida rua tolu tan ami sei rekolla hotu, no fó apoiu emerjénsia hotu. Nune'e mós la'ós Quelicai de'it, inkluindu Laga, Baguia, no Vemasse. Ami hein hela dadus, informasaun tama ona, mas dadus seidauk kompletu, depois ami sei fó fali informasaun, no fó fali apoiu emerjénsia ba sira ne'ebé ke dadus kompletu ona. Relasiona ho akontesimentu ne'e, Autoridade Protesaun Sivíl munisípiu Baucau husu ba komunidade sira atu hadook an husi área risku sira hanesan iha ai-hun okos, mota ninin, foho lolon no seluk tan. Feliciano Venâncio Belo, GMN.